Elsa, sei già sveglio oppure dormi? Giochiamo insieme dai Da quando non ti vedo più Mi sento giù Mi manchi molto sai Noi siamo tante amiche No! Sei già... Non vuoi bussare! Bossa! Elsa, sei già sveglio oppure dormi? No! Sei già sveglio oppure dormi? Giochiamo insieme dai Da quando non ti vedo più Mi sento giù Mi manchi molto sai Noi siamo tante amiche Non vuoi bussare! Sei già sveglio oppure dormi? Giochiamo insieme dai Da quando non ti vedo più Mi sento giù Mi manchi molto sai Noi siamo tante amiche